Bizim gözäl "Lafet gagauzça" konkursunu gagauz filologiya doktoru Güllü Karanfil kurdu. Da te artık dördüncü kerä onu geçirer. Anaları, bobaları uşaklarınnan ana dillerindä lafetmää havezlendirer. 4 yıldır biz yapêrız bunu. Elbetki, öteyä dooru da olacek. Gördünüz, ani bu kerä 0-6 yaş arası uşakları aldık. Uşak başçasını bitirmemiş uşakları aldık. Sanêrım, ani bu kategoriyayı lääzım taa çok şindi kolda, eldä tutmaa, da havezlendirmää, küçücükkän lafetsinnär uşaklar gagauz dilindä. Sanêrım, ani başarılı olacez öteyä dooru da. Geografiyamız pek geniş. Kazayak var, Çeşmeküü, Valkaneş, Tülüküü, Haydar, sora Kırlannar var, bu kerä katıldı bir ilk kerä. Hem taa başka küülerimiz var. Geografiya bu kerä geniş, ama isteeriz taa da geniş olsun. Uşaklar, "Gagauzça lafet 4" konkursunun pay alannarı büün toplandılar. Biri-birinnän tanıştılar, aralarında gagauzça lafettilär. Şkolada hepsi islää mi? Hepsi islää. Ya annat bana, sän nasıl üürendin okumaa? Bän bilerim bir istoriya, nasıl sän üürendin okumaa. Ya annat. Bän ilkin üürendim rusça okumaa. Sora da annadım, ani gagauz bukvaları tanışêrlar rus bukvalarınnan. Sora da üürendim gagauzça da okumaa. Güllü Karanfil açıkladı, ani öteyä dooru da bu konkursu geçirmää neetinä koydu. Çünkü bütün ürektän isteer, ki gagauz uşakları gagauzça lafetsinnär. Önemli onnarın biri-birinnän oynaması, gagauzça lafetmesi, te bizim için baaşıştan başka, onnarın bir erdä oynaması, biri-birini tanıması, gagauzça lafetmesi dä ölä bir ki, gagauzça lafetmä alanı olacek uşaklar için. Konkursa katılan uşaklar açıkladılar, ani severlär ana dillerini hem şükür ederlär analarını, bobalarını, ki onnarlan gagauzça lafederlär. Kimileri onnardan konkursa artık birkaç kerä katılêrlar. 3 yaşından katıldık. Pek beendi bu işi, çünkü biz lafederiz evdä gagauz dilindä. Biraz utanardık çeketmedän kameradan. Ama uje ikinci, üçüncü akţiyaya deyni avezlän lafedärdi, kendisi temayı düşünärdi, sam çıkarardık onu. Bän "Lafet gagauzça" konkursunu pek beenerim. Neçin deyni o bana bir büük yortu. Bän kendim küüdänim, Beşgözdänim. Bän bütün yaşamam lafettim gagauzça. Benim anam, bobam gagauz, dädu, babu. Bän o pek beener gagauz dilini. O deer: "Mama, hadi lafedelim gagauzça." Bän deerim: "Hadi." Da biz dä tölä te yıl-yıldan, yıl-yıldan tölä te üürendi biraz gagauzça lafetmää. Bän isteerim, o rumınca da bilsin, gagauzça da bilsin. Anglizçä dä verecäm onu neredä, bilsin angliz dilini dä. Savaşacez. Ama ana dili? Ana dili önemli. Pek, pek isteerim lafetsin, bilsin ana dilini. Bän pek beenerim ana dilimizi. O pek gözäl öter. İsteerim hepsinä danışmaa, ani analara, bobalara, unutmasınnar, kim onnar, kim onnar doodu bu dünneyä. Eer onnar gagauz geldiyseydi bu dünneyä, elbetki bu davayı mutlaka lääzım üzä çıkarsınnar, uşaklarını üüretsinnär. Hem başka analara da örnek olsunnar, hep desinnär ki, nedän sän uşaannan gagauz dilindä lafetmeersin, da lafedersin başka dildä. Sölä, neçin lääzım lafetmää gagauz dilindä? Ani olmak gagauz. Şindi örnek göstererlär uşaama, bak, bak te bu uşak nasıl gagauz dilindä lafeder, ama çok küçükkän hep deerdilär: "Sän neçin onunnan gagauz dilindä lafedersin? Nasıl o başka uşaklarlan lafedecek?" Ama şükür Allaha, büün rusça da lafeder, gagauzça da lafeder. Uşaklar ölä, onnar küçük, da onnarın kafası taa boş, onuştan onnar kolay üürenerlär. Üç dil versän, üç dildä dä lafedecek birdän. Bu bizim problemamız, bizim kafamızda var stereotiplar, ama uşaklarda yok. Konkursun en küçük katılanı 1 yaşında 9 aylık Leo Rayner Koskela. O gagauz hem fin dillerindä lafeder. Uşaklar ödüllerini kabledip oynamaa gittilär. Bunun için konkursun kurucuları hem sponsorları uygun koşulları kurdular. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.